Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei kona-ba baze sira atividade turístika nian no Autoridade Turizmu Timor-Leste Institutu Públiku. Kuarta-feira, loron 28 fulan Marsu tinan ne'e, iha Palásiu Governu, Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Turizmu, Komérsiu no Indústria atu estabelese baze sira atividade turístika nian no Autoridade Turizmu Timor-Leste I.P. Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Joaquim Amaral, ba jornalista sira esplika, objetivu prinsipál husi dekretu-lei ne'e maka atu haforsa dezenvolvimentu ekonomia no sosiál iha país, respeita, prezerva identidade, patrimóniu naturál no kultura, inklui istóriku. Dekretu-lei kona-ba baze atividade turístika ninian. Dekretu-lei ida-ne'e atu mai haforsa dezenvolvimentu sosioekonómiku iha ita-nia rai, nune'e mós hodi respeitu di'ak liután no prezerva ita-nia identidade patrimóniu kulturál. Objetivu seluk ida tan mak hodi promove no insentiva ou monitoriza no fiskaliza atividade turístika sira ne'ebé kontribui ba dezenvolvimentu ne'ebé ekilibradu, hodi hamenus kiak no insentiva setór privadu nasionál sira atu partisipa di'ak liután iha dezenvolvimentu turizmu. Hodi estabelese mós mekanizmu partisipasaun no artikulasaun interinstitusionál, hodi hadi'a liután kualidade moris komunidade lokál sira, hodi hasa'e seguransa turista no konsumidór sira. Dekretu-lei ida-ne'e mós estabelese prinsípiu jerál sira ne'ebé inklui armonizasaun no igualdade, responsabilidade, sustentabilidade, transversalidade, kompetitividade no kolaborasaun no kooperasaun internasionál. Aleinde ne'e, responsavel ba matéria ne'ebé liga ho regulasaun promosaun no marketing nian, hodi valoriza ambiente negósiu no sustentabilidade turizmu nian. Turizmu Timor-Leste I.P. Ne'ebé autoridade ne'e sei responsavel ba matéria ne'ebé relasiona ho regulasaun, promosaun no marketing, valorizasaun ambiente negósiu no sustentabilidade turizmu nian. Autoridade ne'e mós iha kompeténsia regulatória iha matéria turístika ne'ebé dezenvolve husi entidade públika no privada sira. Autoridade Turizmu ne'e mós sei tutela husi membru governu ne'ebé responsavel iha área turizmu nian, no sei iha misaun atu promove, kapasita, koordena, akompaña no dezenvolve setór privadu no públiku, hodi kontribui ba promosaun no fortalesimentu turizmu nian ba dezenvolvimentu ekonomia iha Timor-Leste. Sei responsavel mós atu kualifika no dezenvolve infraestrutura turístika, dezenvolve kualifikasaun no formasaun rekursus umanus nian, apoia ba investimentu iha setór turístiku, promove kriasaun koñesimentu kona-ba setór ne'e, no koordena promosaun interna no esterna Timor-Leste nian nu'udar destinu turístiku. Nune'e autoridade sira sei iha kompeténsia regulatória iha matéria turístika ne'ebé dezenvolve husi entidade públika no privada. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.